أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wujine wurondo wuru baane masalanŋa. Saharazadu ga kammana masalanŋen ko. Masalanŋen ŋa, a ga ko no nanti Hasibu Karimu biranbe soro ku geri janben ci ta xanne maxa. Ma garini a do Samaxu ko garini mengeri. Samaxu ke ga kammana bolo xiya do a fana ga masalanŋen ko na da. Aywa, a fana halakiyen palle. Buluxiya a ti, ti kutte be ga toxo Buluxiya da ken ŋutu, Buluxiya sage di halle, bawri a to a xulle di nanti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a xeyen ŋa ti ma kiɲe hila, a riyen ŋa ti ma kiɲe hila. Buluxiya daga yin ga me, a ga daga na magarni kiɲe, aywa, dingira igoy, dingira ke gemunten ŋeni moxo be yi. Ko i ga arjanna maxan kutun kono moxo be. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. السلام عليكم ورحمة الله. Ewa, Cheikh, avant de continuer, Allah wa hayni ko, inchallah. Ewa. Baro muslima ko sumpo. O ti Buluxiya a do dege nga me magarni kiɲe ken dingira yi. A da kaba kontan pinu mpo gabe ŋeri no ŋani. A ga ra yitte ke susi tanga ga terne jinun kamma a na dangi a do dege nga me. A ken koni da kille raga, a ken ɲa simmana i do a fana geri do kille be ken kille yani. Yo xa a toxo hinu benu ŋa laketa a da tu nanti i ke sanku killen ŋa. Gundu ho menu yogonu a no ŋani, a wa kammana ko ŋeri no ŋani, ken ŋa ni sina haramporo ko a do tibillenu kudo kumme tananu yelunŋu. Nonu nonu ku benu ga no ŋa a tana imme, Buluxiya da tu nanti i hay kille kebe yi. I do a fana gere do kille hana kebe ken kille hiti ke. Yo, xa a toxo a do yalanŋe ŋa me ken dingira i no ŋani, bawra gere kaba konta hinu benu ŋeri no ŋani. Mande lengarni kiɲe, wurollo. Wuro ŋarei, i tinti dinka i go a no ŋani, a gillen ni a daga setu ken yitte kamma, nanti i na xenqe itte ke kamma kammundi no ŋa. Yo, a ga kammu ke do, a wa do simmewu ŋa me, ke dingira kundu wa, ke dunde kundu harampere ŋeni moxo be, a gemunte ŋeni alhala be de. A do ken ga me, aywa, a xosanta hanŋe yogo ŋeri. Aywa, ho ŋelinta xoore yogo bugu hanŋe ke noxon di, ken ŋa ni jidi honŋa ya. A xasa xase, xase ke be xoore ŋa ni. Gundu honu ku benu ga ɲi dunde ke yi, i su xusanta kenu, ken po xoore ke xasa xannen ŋa. Buluxiya hayindi katti ken po xoore ke yi, ji ke noxon di, ken ni ɲi buluxa yimme i ten kamma. A da ɲi ke ni honŋelinte ya yi, ke dinkanŋe ni kaba dinkoy be yi, kabakoyen da kita ken kamma. A ken ga serene hi be yi, an ga serene hi be yi xadi. A halle xadi hanŋe be ga ta a halle xa banŋen ŋa. Gundo hoyo go xa ken xa bugu xure ŋa a da ŋa ni nan bugu ti non xa, non banŋen xa yi. Gundo honu ku i gobo ɲani. I noni nonun ŋa, xo mo ga tini couleur couleur nun ŋa, i couleur nan gaba. Eywa, i kittun banŋen ŋa, xo mi i kanantanun banŋen ŋa. Wo yogo wa bakke yi, a ga ŋelun xene, ŋolin koyen po xoore. Legerndun ŋa, ken ŋolin xoye, a xoora goboyen cababun da ŋa ni dunde ke, a xusan non xusanta xura. Non xusanta xura an ti noxo, aywa, dunde ke yimme ni waralla xeɲe. A tanga serene hi be xadi, gundo honu tananu kun xa bugu xure ŋa, i gobo goboyen cabun da ŋa ni seren ti haqqeto a ga nta ti Alla baane. Buluxiya ga hayindi katiya. A da ɲi gundo honu ku naxa ho ɲa tu ŋi di xo jerentenu do jagabenu do wanjalaŋenu do laxaburenu do a do kumme tananu i gabo gabo gabo. Gundo honu ku yakka manan bugu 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 xure ŋa i warini katte a ken ga ti alhala kebe. Eywa, ken palle i su ko humante ŋa hoho wati i kara ŋa i maxa kiɲe i kita. Masala ŋun ŋa gundo honu ku menu durundo me naxa i gundo hon cehe xannun di. Xo joxo ŋa na ɲi me kara ŋa, ma sinu ŋa na ɲi me kara ŋa. Eywa, ho wa gijimbene do ke ŋa na, ho wa xasana do ke, ho hori masala ŋe ŋa me. Eywa, i toxo kundu ɲa i ma ille ŋa kerene, ille ŋa kere. I su xusanta sanke xadi hoho daga ti killen ŋa. Buluxiya geri ken ŋeri, buluxiya kannen da buluxiya wutu. I degen palle biranbe a ke ɲanxa bakka i ten kamma kini buraxu sabuda. A di ta ke ji kebe ga maxa a ri tanun cusa na hususi tanun ŋa. Ken palle a yanqa hanŋen di. Hanpillandin xadi. A toxo a do terende ŋa me ji ke kamma, ma garni kiɲe gidi dinka yogoyi. Gide ke wure wara laxe xoore go xawano ŋa ni. Aywa, gidu ku benu ga tino ŋa ni, gidu ku xo wara laxe ke me ga kara ŋa. Gidi dinka ke wure. Gidi lemmu benu ga no ŋa, kun gidi lemmu, aywa, mexen cegarana ɲani. O ga tini gide kebe da ŋa mexen cegarana. Aywa, yogonu ga tini a da denamo, ken ni a français xanne. Gide ɲani, me, mexen ŋa, an ga na a tintondi mexen ŋa, ga mexe ke hutunu kati do. Wa gundo honu benu ga ken noxu ga kara ŋa, kanjaganenu, a do jerentenu, a do, aywa, jagabenu. Buluxiya geri ken ŋeri, a do yalanŋe ŋa me kammu ke di xadi, man nelle ŋarni kiɲe xadi. Aywa, gide ke noxu yogo wa no ŋa ni, a taxuno ŋa ni hanŋen kara ŋa. Dullen diginten ŋa yi, a toxo ɲexe xaye ɲa ragana, a ga ɲexe lagana, a ga kambunu a xaye. A ta do ken ga me biranbe, jagabe dinka yogori, yo jagabe a ra wa ɲini Soninkan xannun ŋa bakka me wure. O ku banŋen ŋa, o ku kun xoni wa tini jagabe. Aywa, a noxo jerinta ma, Jerenta yaxare, jerenten ŋa, inte gana ɲaganta jerenten ŋa. Yo, xiri xirun payi. Xo jerenta yaxaru ku ga alhala kebe di xiri xirun payi ya. Ma ken ga he, an gana ŋiri xadi, Alla tini xo musin dinka dinka ɲani xadi. Xiru xiru binnen ŋa a yogonuwa, a yogonuwa no i xalle ɲori yorinte, me ku jagabenu yori yorinta ma ke do xiri xiri ma ke ga kebe. Yogonuwa tini sura jagabe xa hatanpanciyen ŋi do me naxa. Yo, ken jagabe ke, ken ɲani ngeti o ku bangen xono watini jagabe a ra wa ɲini toxo tana way. Aywa, ti jagabe dinka yogori katti boloxiya ga ti karabe. A da xanu nanti n xenu jiri boloxiyay. Xa an ga serni himbe boloxiya ga halla wa xere katte boloxiya geda ŋiri a ga tini nan xeniya. Boloxiya xo santa teke go wutu xari na susi tanga. Bawri ken ni jagabe ke a kammana ɲogo ɲokko. A wurunten tolongo hangen ŋa, ken ŋeni boloxiyayi, ken ŋeni hanci kandin ŋa. A wuru bakka jagabe ke kane, bawri jagabe dinka ke ɲa mulla in xene. A toxo a wa dagana bite ke di no ŋani. Ken ni wuro ke a bitan binninte ɲani. Hanka xoren ŋa kammanan keti. A do dege ke ga me a ga terne jin kamma. Ma garni itti xore dinka yi go xangeri, ken ni itti xaye ɲayi. A do itti kawante a ra ken xangeri. Yo, itti xaye ke lemmu benu geji buluxiya da dullen diginten ŋi, a da itti remmu ku yogonu, a da kun koti. Aywa, bawri o ga ti kotinde. Itti remme, an ga ba ken ta kotini. Itti remmen kotiniya. Bawri kotinde a do kutunde, hatanpanciyen ŋi do me naxa. Kutunden ni ho kebe i melinten ɲimme ga mey. I melinten ga mey. Fokke an na hoyo go a ɲani kutuba kame. Yo xa kotinden xa geni kebe, a ken melinte ɲana ho key, ma anta kiɲene kutunde. An gana a hutu honneta, mana dofa honneta, a wa bakke ken ɲani kutinde, kotinden ŋa. Xo masailandi, aywa, hette. Hette ŋana meli sinŋa. Hette ŋana meli sinŋa. Ma herunŋa. Bawri hette ke a do here ke me i melinten ta me. Ho an cigi a ga melei. Yo a ga melei kita an na kotini bakeya. Wa kebe me geni ay me xallenŋa an na ken kutunuwa. Bawri itte ke a di kingunŋa, di ɲimunŋa, i kuncunu i tuɲayi, i kuncu meli melinte ɲana do me battenŋa. Me itte ŋana ri kiɲe sigire xe go ay, lemme ke gana ri bugay. Itte kere me ɲani itte key, itti remme key. Yo xa itti remme key me hiti itte. Izan a kotini bakeya. An ga ba na kundu ɲayi, namasanu kudo, mangoronun do, pomunu, dagananu, an ni kun kotiniya. Izan a ra itti remme ke yogo, a ra ken koti, na ken ɲiga, bawri dullen diginten ɲi. A ga ra ken ɲiga biranbe, a ra tinka bannan tiga, ti tiga impo dumanten ŋa. Ya toxo kundu ɲa xadi, a do yalanŋe ŋa me no ŋa xadi, a do yalanŋe ŋa me, ma garini soxu dingira i no ŋa ni na illan kere wundugu. Illen ga kere xadi, a ille i tanun cusana xadi. A ille xa i tanun cusana xadi, nan cege hanŋe tana kamma xadi, a do dege ŋa me xadi. A do dege ŋa me xadi, ken dunde xa kamma, a garini duɲi dunde tana xa kamma xadi, ken dunde xa nonge munte ɲani, buluxiya, a kawa ken dunde yi, a ga alhala kebe di, i timpugu timilungu kubenu ga no ŋa, a do kumme tananu. Yelungu kubenu ga no ŋa, i ga xasana xasandi moxono kubenu di. Harampure benu gi danŋa, a ma xenpe kitiya. Buluxiya toxo kundu ɲa yi, a do yalanŋe ke ga me ken dingira yi no ŋa ni. Ma ga ri ni kiɲe dingira yogo yi, dingira ke ni koccin dingira ɲa yi. A koccin menexente ɲa ni, a xulle ɲa ni. I te suntano ŋa ni. Wa ma soxan po ga ŋeri no ŋa xadi. A toxo a do terende ŋa me yi. Yo xa da ɲi yelunŋu benu ga no ŋa, gundo honu benu ga no ŋa, a hu gaben ni jambaɲe. Aywa, a ga ra ken xa ŋeri xadi, a yille i te ke yogo susani tanga xadi, jibe ga no ŋa xadi na ɲille segene ken ji kamma. A do terende ŋa me yi, a wa dagana. A toxo a do dege ŋa me yi, a da bidan jati gabe ɲa, a do yala yala ŋa ke ga me yi, an taxa tu yimme du i gan xawa dagana ti karabe. An taxa tu keta i gan xawa dagana ti karabe. Ma wuro ŋa ri do. Ken dunde, a ga dunde kurumba ke be kamma. I tumpu no ŋa ŋelun xene moxo be. An ti noxo sanu ɲa ni. Izan, a do dege ke ga me ma ga ri ni kiɲe i tin dingira tana, noxo yogo na i tumpu ŋa ken kara i no ŋa ni ken dunde kamma. Ken dindo i no ŋa ni i tumpugu ku benu ga no ŋa kiye ŋa na bugu. I tumpugu ku kawa i na molole, i na kawa, i na yere ɲiɲen kamma. Aywa, i te ke ga na kawa. Sefa an ti noxo i te ɲa ni, mais i te ke derun ŋa kawana, i ga na kawa, i na xusanta yere, a ga na yere, hanken na xusanti kohuma me xadi. Hanken ga na kohuma me, i wa kappa me, an ti noxo kanŋe ɲa ni ya. Yo ken dunde i no Buluxiya a yille xenxene no ŋa ni ma yille ŋa kerene. Ille ŋa kere kiye ŋa bugu a yille i tanun cusana xadi. Na ɲille yan xana jin kamma xadi ken ŋa ni hanŋe tummundi ke. Bawri i ri nan dangi hanŋu ɲeri ay. Yo, a ken toxo kundu ɲa yi keta. Hinjo ŋa du ŋa ɲa simana nanti da kille ŋa ra. Yo xa jaxa jaxa komi kille ke xore ŋene. Aywa, a wa killen kamma a ri dangi ma ga ri ni kiɲe hantummundi ŋa. A toxo kundu ɲa yi ma ga ri ni, a ri kiɲe dingira yi a da gidi dinkanu hilli ŋeri. Gidi dinkanu ku hilli kamma, i toxoru ŋa kamma, a do i tiren mungiya. I tuku, an ga na i tiren muku yogonu ŋeri, an ti noxo haramalle ɲinko lamma ɲa ni. Aywa, ay tirem, ay tutungu ŋeno ŋa, i tu yogono na ŋini ŋere, an ti noxo sara yimmi ma ɲa ni, mais sara yimme he, xo ma ŋa na toxo i te ke hayni moxo yogo di. A ɲaana ɲaxun kane xo sara yimmi ma ɲa. Aywa, a da i te ke, a da ken ɲi te korosi, aywa, i ga giduku kamma. A da i te tana xa ŋeri xadi, ken ɲi te i tiremun ŋa, an ŋini ŋeri xa an ti noxo yelunŋu ɲa ni i melinten ŋa i ten ŋa. Yo xa wure, i mbe ŋa ku xure be ga kamma nan buga i me ŋure an ti ni i mbe ɲa ni. Yo, i tiremme su xa ga na ɲaxa, a ga na yere kebe ga kumina wure xo yimbe, ken ŋa bini. Aywa, a da i tu yogono xa ŋeri i tiremmu, ku ɲi tiremmu, jinŋa, yaxanji ŋa kamana moxo i ga tini i te ŋa wunu, i te ɲaxanji. Yo xa yaxanji ni kamana mbugu i tiremmu ku yogono ay. An ti ni hay wunuwa. A da i tiremmu yogono xa ŋeri, i tiremmu ku an ti ni hay soyi maxunuwa. Buluxiya geri ke ŋeri, ke kaba koyen da wutu. Yo xa a ken dangi do tere ŋa. Ma ga ri ni i toxore tana xa ŋeri xadi, ay meri taxu i toxore ke wure xa kelle gemu, aywa, soxo ho mbire ɲe. Xo wuro loyen palle. Biranbe biten ga tallallo, a sege i ten kamma. Ay me toxo a wa kafini, Alla da kuttege honu kunduwa. A ken ga serene hibeyi. I tirem, i te yogo, hunti ho yogo xusanta hunti. Baka hangende. Eywa, a antini xo, ho wani kitten di, ho na hanto ku xo lulu i manu do kumme tananu, a ga ŋelun xene. Eywa. A ken giri ŋiri xo an ga tini xo bude, bude nga alhala kebe di, xo kun moxo manu. Mais a ɲa a yaxun kane an tini hay kammanan tereya. Xure nga kammanan canxi do karancuwa. Mais i ga tintono i teke wure. I ga tinto i teke wure. A kenke nga kammani hamu an gini ŋiri i ga alhala kebe da an tini hunti hoɲi, hunti hoɲeni. Yo meyro sangen do xatangen manga meyi. Aywa, a kenga i teke be wure. Buluxi ya kenga kammundi a wi hayni. Ay toxo kenga alhala di ma ille ngarni kere. Ille nga kere xadi i sanxi Buluxi ya ken xa kaba kuwenda wutu. A yanxa baka i ten kamma a da i ji kutte kebe ga toxo a maxa a da ke ɲogo susi tanga. A ɲerundi nga xadi a ille segene ken kamma. A toxo terene ken kamma, ma xasu hilli me jate, anta gide walla, anta dunde walla. Anta dunde walla, anta, aywa, itte ngalla, anta ji walla, gide ngalla. A ken do terende ke ga mey, dulle ndiginte ngay siri. Hille garunga xadi, a sage a ga kammana ɲexe xawu ɲa yiga. A ro ɲexe hayi ku yige nga mey, magarni dunde ke ɲemeranga. A toxo, a ga dingira kebe kamma. A do alhala n toxo ke ŋa alhala da do tere ke ga mey, magarni dunde yigoy. A gari dunde ke i tungano ngani a do xolu wara laqu yogonu. A xorti i nan kiɲe i tuku dingiranunga. A ken do yalange nga mey tendo karanga, nogen bangenga. Ken nga xati gemu wullu hanga xati ɲayi. Magarni itte yigoy, itte keni pomu ɲane. A di kitten putu katti itte key, pomu remme key. Nanti wa hokkotini bakke i na yiga. A tanga sirni himbe yi antini sere ɲana xusanta xare. A ta dangani an gana tinto ke itte. Mange tanga hoy gana bakke. Ti wan taxandini hilloy, i wan kutunu nan boxo bakka me hilloy. Buluxi ya hayndi katti ken kama nga xirndi ke ga bu katti noxu be. A da ɲi ho kebe ganu ngani a gilli gille ɲani. A kitabe gume ngera gilo be ko a haqqe ngabe ɲani. Yo xawno a toxo gilo keyta, a ta gilli gille ɲani. Buluxi ya gere ken ngere a kenu, kenuyen patama. Aywa, dullen payayi xa kari baka itte kedi. Ken palle Buluxi ya ti. Ken palle Buluxi ya ti. Ho ke dangani. A ti yalla sababu wana no nga ba a gi ke kabana ke itte kundu yige nga ba. Ho ke ta dangana a ti yobo, a ti sababu wa no ngani ti bawran ken hadamaren meɲe. Eywa, nanti an paba hadama, comme hadamaren mun paba. Ti Alla ɲagenda layidu kebe wuta danga nanta maxa tinto itte nga geni arjanna noxo ke da maxa itte ke yiga. Yo munguyen da kita bawri seytane ga kuna dangani. A xusanta Alla kuta a yige baka itte nga. Aywa. Ti Buluxi ya ti ho ke dangani an ke ɲimmeni hommene wa ke dunde kundu be hay kundu ko honi ke dunde yere. Comme ko nuna ke dunde yere. Aywa, a do i turen muku ko honi i tukuwa wa n toxo ɲimme xani kanga. Buluxi ya gari ken kona dangani, ho ke xusanta ti Buluxi ya ke dangani. A ti ke toxo ni Sarahiya. Wa i tuku benu hay ke, a do ke dunde kundu. Aywa, a mere, komi no mere n xali hanten ga sere be ti ken toxon ni Soxra. I ke ni a demandano yogo, ayo a golli ɲaŋano yogo yi. A di i ke awo bise ke noxu kundu kamma, ke dunde kamma, ke ŋa ni non gouverneur ŋa. Yo ken palle Sarahila, Sarahiya yimme xa da Buluxiya tirindi. A ti Buluxiya da ŋa ni tan toxo. Konan ke ŋa, an giri minna, na li ke dingira kundu a yere. Buluxiya da i xisancu kona da na wutu hinjoŋa dunŋa. Magarni kiɲe a do Sarahiya hay sikki waxati kebe. Sarahiya ta danŋa, a ti maxa kenu. Izan a do yigo honi yogonu kateyi, Buluxiya yige maga wesene. Yo ken palle i sere meyi, Buluxiya do dege ŋa meyi, bito 10 me la ɲara a do ken tarande ŋa meyi. A toxo terende ŋa, a do terende ke ga meyi. A ri dingira yogo xa heyna. Xobo xoore nga kamma na ngiri. Xobe ke ga giri, a wa toloŋono kati Buluxiya banŋen ŋa. A toronŋa xari xannen di dundo ke di. A do ketundu xannu i xoore xoore ŋa ni. Yo xa mare muslima o koren damma. Ujina wuro ndo wuro bane masalanŋo ma sikki yere. Gilla Alla ga na xanu tatana. Mogere min masalanŋo nda kutten da xa do terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ujine wuro ndo wuro bane masalanŋa, o ga ɲo gada wara na xobe, o na wutuno ti tunkanpon nan ciraxu. Sahrazad do masalanŋe nga me ɲontanga Hasib Karimu xisan kamma. Kapalle moxo geri jambe ɲaŋe kita, aywa, ma ke ɲimme do saman ma ke garni me ŋari sara ɲaxu ŋeyi. A ga kammana kaba kontan masalanŋe yogo kona dangani, ke ŋa ni Buluxiya xisanŋa a do Afana. Afana halakiyen palle Buluxiya a ke nga sage kita. Kebe faren xanuyen ŋa sondomen ŋa sallallahu alaihi wasallam, tunkaɲugu lemme ɲani. A haba fatiyen palle ay meda ma tunkaɲugu a hunŋutu a battendi. Ken dangiyen palle ketani a geri bugu fare maxankuti gonu kamma, a ra faren xanu a bugu nanti wa dagana ŋurundi faren ga ti karabe. Magarina a tu keta nanti fare a xeye waxati ma kiɲe, sallallahu alaihi wasallama. Yo, a sage ke a do ga kamana kaba kontanpinu ŋeri. A ken toxo terende ɲa i keta. Aywa, o ti magarni kiɲe gidi dingira yogoyi a ga masalan pondi moxo be. Aywa, a da ho ŋeri no ŋa ni ken ge ta da ŋa na maxa tinto ittenŋa. A ge ta maxa tinto ittenŋa. Yo, après a ra tirindi. Nanti ho kaba ho ana no ŋa i ga nta xawa, ken ga ɲaana sababu i ga nta kiɲene itte ke bara sababun kona da. Ken palle, ma ken ga ri na kona da ŋa ni nan ta maxa kenu. A ga ta maxa kenu. Aywa. O ti ken palle Buluxiya. Ken da yigande yogo kine a yige. A yigen palle. A do ken xa sere me a da kille laga. O ti magarni kiɲe dingira yogo yi xobe xore yogo a kamma na ngiri a ga tolongono xobe ke ga ti karabe. A do degen toxo me yi, a do degen toxo me yi. Xasu hilli me tarande haqqe a da ken deberi. A ga kiɲe biranbe a da mankan xore ɲi no ŋa. Xobe xore ke ga gilli ti kara kebe. A da saramanu yogonu ŋeri no, i ga sarangiya mandi. Yoga soro hetiya gottu ɲaniya. Xo soninko nga tini gottu taxalemu. Aywa, nanti soninko yogonu. Buloxiya gara kungiri i jama jama ɲani, i wa seti honun kamma, i ga kamma na me gaja. Izan gajanŋe ke a xoben girinten ni a ken gara ken peyna gelli latoyundi. Gajanŋen pume sababu dangani hore joxu benu ga deberi tangana hore ke gobe ngere antinoxo wara laxe ɲani. I xare xannen ŋa, yogonu xare xannen manxanŋe antini kammen palanxanciye ɲani. Tammun ŋa yogonu maxa, kahanu ŋa yogonu maxa, bundanŋe ŋa yogonu maxa, i do gajanŋe ŋa me gajan xote. Buluxiya gere ken ŋeri kannen da buluxiya wutu. Kannen gera buluxiya wutu, a do saralle ŋa me yi, an taxatu ga kebe deberini. A ken ga sede de hibe yi, i da ŋeri, i da buluxiya ŋeri. I ga da buluxiya ŋeri noxu be ta, i da gajanŋe laxen cigindi. Yogonu di katti buluxiya yi, jama ke soro ku yogonu di. Ken ni ɲi buluxiya do saralle ŋa me. I ta dangana an ken ni meni hommene, tege hommene nan ken ŋa, wa an giri minna, wa an dagana minna. Mangari ni kiɲe o ku da ke debe kunduwa. Buluxiya ta dangana, i dangana ti ken hadamaren me ɲa yi, i toxo ɲani buluxiya. I ken ta yere tuxa, i ri me, i ga bugu do sababu ni yogo an cigi, i ga bugu na ngiri i damanen ŋa. Yo ken sababu ni faren xanu ɲa yi sallallahu alayhi wa sallama. Yo, a ti xa killu ɲan canki maxa, i nta killu kutu siringani, ken ɲan cigi i gedi were a ga kamma kundu na ɲima wuta xanne maxa. Aywa, kubenu i ga kamma nan ci hada i saramanu ku gottungeniya. Ho kitidi ken ŋa simman kamma. A ta dangani an tanken hadamaren me ɲo kuma dum na hadamaren me ŋera abada. Wa o da ke dingira i kundu hadamaren me ma kiɲene kiɲene yere ga. Yo xa ga kamma nan ce hida moxo kebe di a da ŋeri moxo ke ken da soro ku kabako, gottu ku kabako. Ken palla ga ti dangani, a ga kun xabi gani, a ga kun xani meni tege hommenuwa. I ta dangani, o ku gani tege hommenu benuwa, o kunu jinna ncoxodu yogonuwa yi. Buluxiya ti i dangani, a ti meni ga gajanŋeni ke, a ga ga kundo, mena ga kundu, wa ga kuntaxo dingira ɲi mena minna yi, wa o hay wara laxe ke be medi wara laxe ke toxo. A do ke ɲiɲe kundu. Aywa, a gari kebe tirindi ken ta dangana, a ti kuntaxuranga noxu be yi, i ga tini ɲiɲe be danga ti ɲiɲa xulle. Dingira i gwana, i wa tini ken na ɲiɲa xulle, ti kuntaxuranga no ɲe. A ti sine sugedi, jinna nkahirinu benu ga no ŋa, gottu nkahirinu benu ga no ŋa, gajanŋe ŋa dangini i da do me naxa ti Allahu subhanahu wa ta'ala i de ŋa. Yo, a ti kun jinnan gottu kundu, i do kun ɲa haxeni kamma, i ga me gajanŋa kundu. Xaw ku yimme dingira ŋeni dingira kebe yi, giri xore kebe hay do ken banŋen ŋa, i da ken koye, ken palle, o ku dingira ŋa no ŋa. Yo xa a terende, sere ŋa na ti wa tarana, a wa gemme 70 do sino 5 terende ay. Yo, xa ti xa ɲiɲe ke yimme toxo ŋeni noxu be, yo hay dingira kebe, i ti ken non toxo ɲani nanti adire me sadu ɲiɲe. Yo, a to kuri ma nani yere kuren bane a xanne maxa. Yo, xaw ku yimme golle ŋeni kebe kuni jinnan cilaminu ɲeyi. O kuna Allan pinko ŋe ɲa kono ga Alla sonondini bakka na xasinta hinun cudi. Wa tunkaɲugo xore go xawo maxa Alla geda meren xali hey. A ken toxo ɲani nanti tunkaɲugo Saxro. Aywa, a ti foko, i ta dangani foko dan nan daga a banŋe ɲeyi. Aywa, a na ŋiri, a ga na ŋiri xa, et puis a na hinu yogonu debere an dangani, kebe ga liŋono an dangani. Yo, i do buluxiya raga, i do buluxiya daga mi ga kiɲene no ŋani. I kiɲen palle no ŋani buluxiya da ŋiri dakkabana nka manu benu gi maxa. A ti a gemuyen pa ncabu da da goboye ti serenta haqqe to a ga nta ti Alla. Yo xa kun dingira no kuri dingira tana xa wano ŋani ken dingira gemunten ni siri dinanta dingiran kutunŋa. Aywa, a yirwanten ni siri, dakkabanantaxu honu ŋa noxondi. Yo, a ti buluxiya gari ken ŋiri buluxiya kabako. Yo, Jaxa Jaxa, ken pay tunka ɲugo Saxara noxo ɲa yi, i tunka ɲugo geni ken ŋa. I ro yen palle, i da ri katti tunka ɲugo ŋa. Buluxiya da tunka ɲugo ŋari, a ga taxunu. A wa taxu korondandinka kamma, ken xa maxa gemunten ni siri kitabu gumen ga kono moxo be. A tiyen kutan banŋen ŋa, i manko ŋa no ŋa ni deben coroxoru yogonu, ku ŋa da a kara nogen banŋen ŋa. Tunka ɲogo ke geri ŋeri, a ti da lo. I da ro yen palle, Buluxiya di kuɲi ti silamaxun kuɲinde. I xa da kuɲinden cagandi Buluxiya maxa silamaxun kuɲinde. Ken palle, tunka ɲogo nta dangani a tan tinto. Buluxiya tinto katte, ken di ɲi da kilen taxundi nanta maxa kenu i konu silaminu ɲi. Saketi gella gedi faren toxon ko sallallahu alayhi wa sallam. A ga tinto, tunka ɲugon tilli ti taxu ho yogo yi Buluxiya dangani an taxu i karanŋa. I da taxu litu Buluxiya taxu, ken palle tunka ɲugon da Buluxiya tirindi. A ti an ken ni meni hommene, tege hommene nan ken ŋa. Aywa, Buluxiya ta dangana a ti ken Adama renme ɲa yi, i ke giri, aywa, Bani Israila ga ganko yugo ani ke. Aywa, Buluxiya da i xisa moxoncu kona dangani. Magarni kiɲe, aywa, dingira ke. Aywa, tunka ɲogo ke a kaba ko Buluxiya digamun ŋa. Buluxiya duguten palle i digamun cuwa. Aywa, a ti dangani i li ti maxa ɲetunta honu yogono. I do kulli Buluxiya jomme naxa, a do yigandu. Buluxiya dangani, yo kungani yigandin penu benuwa, kitabu gumen ŋa yigande ku haqqen kono, a giben ni siri. Buluxiya geri kun yigandu ŋeri kaba koyen da Buluxiya kita. Yo xa i da yige dome. I duguten palle yige ŋa, i da Alla tiga. Wa jinnanu ku, i kun xusa kontine Alla finkonŋe ŋa, ken ŋa ni subhanallah konŋe ŋa, a do annabi maxa salle sallallahu alayhi wa sallama. Buluxiya ge da mugu, i ga kammana faren toxon ko sallallahu alayhi wa sallama, i ga maxa sallen deberini. A ti tunka ɲugo nda ŋa tani haqqu toxo ti a mulla i na tirindi digame yogo yi. Tunka ɲugo nta dangana a ti tirindi nde be ga linŋa danga a na ko. Jaabi do gana ɲi maxa mi ga da jaabi. A ta dangani a ga kun i kori ho hamunu. A ga kun ni meni hommene. Aywa, a ga lasilingeni ken ŋa, a ga lasilini ku yimme bugu ken di, meni di. Bawura a ga kapalle munda ko nanti jinnan coxodu ɲana xay. Yoxo ma a ga lasilini meni ni meniya. Aywa, a ga ra faren xibaren tu kan moxo sallallahu alayhi wa sallam, ma ga ga xanna, xanuye ma ga ga ille sallina kan maxa di. Tunka ɲugo nta dangani, a ti Buluxiya, ken ni ɲa ra tirindinde nde be da ri toxon do koncu ko. A tantu a xunna ledi nanti tunka dumanten ŋa, a ga n dara a ga n kallanŋunta. A ti jahannaba yimbe. Tunka ngiri jahannaba taga, jahannaba kanu ku a ta da ɲa bipi ɲeri way. Bipu ɲeri. Bipu, i ga bipe ga bipe kamma. Yo, a ti xa bipenu ku, tuwano yogonu sehe moxondi, bipe su do bipe naxa, ujine sine terende. Bara. Yo, ken ga na kono a wure heti nanti seren ga kebe tarana de. Ya ga koni nanti ujine sine bara. Allahu a'lamu, ujine sine, hibe ujine sine geni. Yo, a ti bipe su gedi, ko jahannaban ka su gedi, toxo ŋi suwa. A ta ho kamuranke, kebe ga kamundi ken ɲa toxoni nanti jahannam. A ti ken jahannaban ka, a da ken teri komo dangani kubenu geni Allankutano ŋa gelle muminunu ŋa. Alla komo suru kubenu gano ŋa, xa i da Allankuten deberi, i junubunu li humu jinanta i ho suru ŋa. I kun ŋa rono no ŋa ni, i wa bini. Kalle liyana ɲi ma tuubi. Xa tuubiyen ken ke sere be ga na ɲi an ga na tuubi, tuubun ga xalasi Alla wa n tuubu lagana. Xa kallen ki ɲi kun ŋa ni i ma tuubi. Izan, tunka ngiri raga keta, Xono su be ga n xawa bakiya, i wa ken ŋucce ɲaana jahannaba noxo ke di, لا يموتون فيها ولا يحيون. I nta kalla noxo ke di, wa i nta birene. Toora ti toorani, i me an da toora ke muru i du danŋa bawri tunka dumanten ŋa a tolonŋonten ɲa ni. Idan, tunka ŋa na xanu kubenu na li bugu keta, i ga da kebe yangon deberi a wucca haqqen ga bugiya, xifare ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam a xanjondun palle kubenu ga n xawa bakka, i wa bakka a noxondi, ken ŋa ni kamuranke ke. Yoga a ni kamuranken ŋa kuttu su ga wure i yan buranta suwa. Yoga sere maxa Alla ɲaaga nanti, aywa, an ga gollu bure ke kamma, koy digame ŋa na konanda ŋa na naxo santa ti ke ɲa geni. Ken peti ho garavunte en tant que silami ɲa gana ɲinŋa. Yo, xomi nga legerini bakka. Aywa, ken ma duran garavu kundunŋa. Mare me kota bane kebe, noxu be kota bane ga gemme 70000 sine. I ga na tanke ŋa hari kota bane ɲaana ken noxondi. An xa ga na jate laga na ɲimme hayta, an na simme na wuta ɲimmenu a segene, an xoxonu, an kisimanu dagana. An ta sere tu i di hibe ga domu komo sikki sine, birana komo hilli sine. An ta ken ti di. An ke ɲimme be xa heke, an gere wucce be deberi. Kota bane kambe ŋa na laga. Kota bane kambe ŋa na laga. Ma kota bane torollelle ŋa na laga. Ma kota bane doromme ŋa na laga. Doromme ke ga kiɲi hatamanŋa, ma kambe ke ga kiɲi hatamanŋa, ma torollelle ke ga kiɲi hatamanŋa. Toxe ke ga n kamma, duna hoho a ga na ɲi xeeri ɲa ga na ɲi ke ŋa an kilen ŋa bakka da su ko humanten kamma. Wa ga na kiɲi degere yegoy, sere su ga liŋa nda ɲiɲe ke yaxen kamma, sere ga na kite nanti i wa ken ŋutu tora kebe hayan kamma, i na girindi bakkan kamma, a ga na ɲa ra geyi, a ga na ken konanda ŋa na ŋa dungene. Kebe ga liŋa nda dinanta seren cuwa ɲiɲe ke yaxen kamma. Ken xa hay miniti dantanto toxe ɲa hi ken ŋa ma leru dantanto. Yoga tunka ɲimme deberi hongeni kebe yi yangan xaten xanne maxa. An ke ŋa na hari sogondi bane ɲa ken noxondi maremme, ken mamante ɲani, Alla ga no daga kisi. Yo, a ti jahannaba ke, a ken ŋa alhalanŋa kundunŋa. Alla komo suru kubenu geda Alla n kuten gollun deberi. I maxa tubi bakka kamma Alla riraga, a ti kuɲa lono ken dingiray, ken ɲa toxon ni jahannaba. A ya ni bipi kamburanken ŋa. A ti bipe be ga ken xa wure. Ken bipe hillandi ken toxo ɲani nanti Laza. A ti Laza ke, ken xa terinten na ki fisiri ŋallu ɲa dangani kafirinu. Kubenu ga karani toxo kahiraxun kamma na ɲima tubi. A ti bipi su sikkandin ŋa ken xa toxo ɲani nanti Jahim. A ti Jahimu ke, Yajuju do Majuju, a ti kun xa dagaranu no ɲeyi. A ti bipi naxatandin xa ken toxo ɲa nanti Sa'iru. Sa'iru ke xa ken xa terinten ni Ibilisan coro ɲa dangani. Jinnan ceytaninu, a do sere kubenu do jinnan ceytanu ngollunga meyi. A ti bipi karagandin ŋa ken xa toxo ɲani kebe yi, ken toxo ɲani nanti Saqar. Saqaru ke, ken ni a terinten na siyemmu ɲa da kubenu ga sallen toxono ŋani. I karani toxo ke ŋal halanu di Alla di ragate. Izan ken ni bipi karagandi. A ti bipi tummundu ŋeni kebe yi, ken toxo ɲani nanti Alhutamatu. A ti Alla di ken kaxa teri Yahudiyanun do wan Nasaranun da. A do sere benu ga gollini wan Nasaranun do Yahudiyanun killun kamma. Allan kuteyen di. A ti ɲerundin xa, a da ken xa teri soro dangani, ken toxo ŋeni Hawiya. A ti ken ŋa, Ken xa terinten ni munahaxenu ɲa dangani o xaranmoxo Muhammadu sehe dumpillanu. Alla ga no daga kisi kuju kusu bana mbey. Aywa. A ti kuwani bipu ku ɲeri wa. Izan buluxi ya ta dangani. A do tunka ɲogo ke hasene keta. Aywa, a ti ke simme maxa xo man paxara ko moxo ba, an xo jahannaba ke a geni a su hone ŋa de. Bawri a na kammundi. Tunka ɲogo nta dangani a tangere kebe ko a ti tonŋu ɲani. A ti jahannaba mamante ɲani. A ti xa a yani su xa hone ŋa. Yo, a ti xa kendi moxo su da di da ken pone su gedi. Fatanpancindano yogonu ga kono moxo be yi. Nanti jahannaba ke kamuranke ke. Ti gidi xoru, ujine gidi xore imbe ke ŋa noxondi. Duna da ku imbu hede. Ayi. Ken ni jahannaba imbe, imbe ngide ɲi. Yo, a ti ujine gidi xore imbe ke ŋa noŋa. Wa gidi bane sugedi. Ujine wara laxe imbe, wara laxe ɲimbe ke ŋa noŋa. A noxo ken gidi bane su noxondi. Aywa, wa wara laxe bane sugedi, ujine debe, ujine jamane, ke ŋa, aywa, wara laxe bane su noxondi, a yimbe, ujine jamane ɲimbe. Yo, a ti jamane bane sugedi, ujine kayimbe, ken xawa ken debe noxondi. Aywa, xo debi lemmanun quoi. Aywa, a ti wa ken debi lemma suxa kedi xa, ujine imbe ka, ken xawa noxondi. A ti ka bane sugedi, ujine, aywa, kompe, a yimbe, ken xawa ken noxondi. A ti ka bane sugedi, a ti gide ke, ujine imbin gide, ke ŋa noŋa. Parce que hoto ko endo kita, ujine imbin gide, ke ŋa jahannaba noxo kedi. Wa imbin gide bane sugedi, 70000 wara laxe, a yimbe. Wara laxe bane sugedi, 70000 jamane. Jamane sugedi, xo debe. Jamane sugedi, aywa, ma debe sugedi, 70000 kuradu, ke ŋa noŋa. Wa kuradu sugedi, 70000 kompe wano. 70000 kawa kuradu sudi. Wa kompe bane sugedi, 70000 xa kompe wa ka bane su noxondi. Wa ka bane sugedi xa, 70000 yangan xate, ke ŋa, aywa, ka bane su noxondi. Ho hodi hunen ta bana. Yo, a ti xa buluxiya, a ti haxa girina kubenu kunandangani ke yangan xate mene ke do ke dingira mene ga hala kebe di. A ti kendi moxo sudi a yana su ho nenere ŋa bawra a yani a su kamuranke ŋa. Yo, a ti xa kuttu kubenu ga noŋa. Kuttu kubenu ga noŋa. Na wutu Lazai. Nan daga wara Jahimu wa. Nan daga wara Sayiru wa. Nan daga wara Saxaru wa. Nan daga wara Hutamatu wa. Nan daga wara Hawiya. Kuttummi kebe hay ke. Yangan xaten pakke be ga ken noxondi, seren nta ken to Allahu subhanahu wa ta'ala me dangiyen palle. Yo jahannaba da kukundu tuwano ncehe kun kamma. Nanti kundu. Xa wure hiti nanti ku bane ni de. I ga sehe kubenu kamma i da kunko. Yo xa kuttu ku kunkun xallenŋa i nta hotu ken xibarendi. A mamayen cabundangani. Tunka ɲogo ngeri ken ko buluxiya dangani. Buluxiya xusanta bugi tandi kittendi nan xiti kanne buraxu sabu dangani. Birabe a ga sede duwa. A ti tunka ɲugo nda ŋa, ken ni ɲa do wuye ŋa me yi. A to ku ga hadamarenmu, o ku wa la halanu ɲaana kan moxo ken noxon di. Sere be ga na kara nan toxo Allankuten kamma. Buluxiya ta, tunka ɲugon ti Buluxiya danŋa na ti Buluxiya. A ti maxa kinu. A ti maxa kinu. A ti bawri. A ri sahandi honundi. Nanti sere be faren xanuyen ga na ɲi an maxa sallallahu alayhi wa sallam na hexaxu gantidi. Sakketi an ken ni an ŋali hala ke wa koyini nanti na hexaxu ntan xallen di faren xanuyen kamma. Dudoxo tente ɲaana ŋa. Allan batten di. Faren xanuye ɲan cigi, an ga kari an tunka ɲugaxun do mere, ke mere xore be ga maxa duna da ke naxa xoru kundu yaxe kane. Nan kari di do kay fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an gira maxan kutum mugu, nan giri an ga ke ɲa murunu katta kudaŋani Alla ga ŋalla an ga an ket filla ɲarande bertini gollundi a gari ɲameriyen deberi kebe kamma. A tari sandi honundi nanti sere be faren xanuye ŋa na ɲa maxa sallallahu alaihi wasallama. Bawri faren xanuye ŋa na ɲi sere be maxa an gollini gollu ɲa di gollu kebe faren ga kebe mulla ke ɲagini Alla gada gollu benu xanu nanti o soro kuni deberi matege honu na deberi. A tanga ɲinan nan ket filla ɲarande berni kendiya. Ken xa ga na sebeti sere su maxa nanti imbenta ken kaman bini. Na sababu faren xanuye kebe ga maxa sallallahu alaihi wasallama. A ti sere be ga na ɲi an ga faren daga killen kamma. Imbe ŋurunu ken kaman ŋa. A tu i kun jinnanu benu hayke Alla di kun taga bakka imbe ɲa di. A ti xadi biranbe Allahu subhanahu wa ta'ala tagara tege honun taga jahannaba noxo ke di, ay jahannaba tege honu benu ga jahannaba noxo ke di. A da hon kalitenu hilli taga jahannaba noxo ke di gelli kurallen munŋa. Ho wanu ŋani awa toxo yogo kono kenŋa xo kitabu gumen da geri moxo be yi. Kengeni nanti xuliyat. Wa a hillandinŋa banenŋa ken xa toxonni nanti muliyat. Xuliyat ke kengeri moxonŋa ken noxo jerinta maɲa. Yo muliyat ke ti ken xa ngeri moxonŋa ken na xo aywa ngundunŋulleɲa. Yo xa mare muslima o kurenda ma 2100 masalaŋa wa sikki yere. Yalla Alla gana xanu.